Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumi. Yang keempat daripada sunnah-sunnah sebelum membasuh wajah adalah ghuslul kaffain, membasuh dua telapak tangan. Membasuhnya itu ilal ku'ain, sampai ku'ain. Kok napa ngarannya nih? Niko nah. Niko. Napa ngarannya nih dah? Hah? Pergelangan kah? Lalakukannya nih nah. Niko. Jadi membasuh itu sampai ke situ. Kalau nang nini warat tuh sampai ke sini nah. Itu kok bahasa Arab pergelangan ya. Wa yusannu, dan disunnahkan ghusluhuma, membasuh dua telapak tangan itu ma'an, beimbai. Jadi jangan membasuh telapak tangan itu beduhu kanan. Nah ini dulu tuh membuang banyu. Jadi karena banyu ini seefisien mungkin, nang mana nang kawa beimbai, tapi nang kalau mesti didahulukan sabuting, nang didahulukan tuh kanan. Tapi lah kalau beimbai, nang kaya membasuh talinga beimbai juga kan. Nah itu karena itu kau beimbai aja. Nah telapak tangan ini pun disuruh beimbai juga. Wa yaqulu, dan berkata dia indahu, ketika membasuh dua telapak tangan itu, bacaannya nah, Allahumma ya Allah, inni as'alukal yumna wal barakah wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah. Allahumma ya Allah, inni sesungguhnya aku, as'aluka minta aku akan engkau, al yumna keberkah, yumna wal barakah. Yumna wal barakah itu sama artinya pada keberkahan. Bahasa kita tuh ba'apuah. Yumna itu ba'apuah, wal barakah dan berkah. Apa artinya ba'apuah lawan berkah nih toh? Arti berkah itu apa? Ziyadatul khairil ilahiyah, bertambah-tambah kebaikan Tuhan, bertambah-tambah kebaikan Tuhan, bertambah harta, bertambah dekat dengan Allah. Itu harta nang berkah. Bertambah umur, tambah dekat dengan Allah. Nah itu ngarannya umur nang berkah. Minta lawan Tuhan berkah, bukan minta banyak, tapi minta berkah. Dan itu disuruh, disunnahkan, dianjurkan minta berkah itu ketika kita membasuh dua telapak tangan, ketika hendak berwudu. Karena kebanyakan gawian kita, kebanyakan perbuatan kita itu dengan telapak tangan itu, kebanyakan toh. Lihat ya, gawian pekerjaan itu banyak dilakukan dengan telapak tangan. Jadi apa yang kita gawi dengan telapak tangan, kita mengharapkan berkah dari Tuhan. Wa a'udzubika, dan aku berlindung dengan engkau, minasyu'mi wal halakah, daripada kesialan, wal halakah, dan kebinasaan. Nah, ini insyaallah bila sudah habis sunnah-sunnah wudu ini, karena dianuakan selembar kertas, namanya di situ karena ditulisakan doa sunnah ketika membasuh telapak tangan, doa ketika berkumur-kumur, doa ketika membasuh muha, karena ada ditulisakan
doa-doa itu nyaman dihafali. Tapi kalaupun belum hafal, maknanya tadi barang diingat dahulu. Nah ketika membasuh telapak tangan tadi, di hati berdoa, ya Allah, ulun minta keberkahan dan ulun berlindung daripada kesialan dan kebinasaan. Itu yang penting tuh, minta berkah tadi. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berkah itu lebih utama daripada banyak. Jelas gitu. Kalau banyak itu belum tentu berkah. Bahkan harta yang banyak bisa membawa kepada kecelakaan. Bila harta nang banyak tuh kadada berkah. Anak banyak belum tentu berkah. Banyak aja orang yang berisi anak banyak, beretaan membela beretaan anaknya memusangakan, saikong narkoba, saikong jadi maling, saikong jadi perampok. Maras benar orang itu dah berisi anak nang kayak itu. Tapi kalau berkah, harta berkah, berisi anak biar saikong tapi berkah. Nah itu membawa keberuntungan itu. Apa berkah tadi? Bertambah-tambah kebaikan Tuhan lawan inya. Imbahnya berisi harta, bertambah dekatnya dengan Tuhan, bertambah ibadahnya kepada Tuhan. Imbahnya berisi anak, bertambah taatnya lawan Tuhan. Bahkan anaknya dididiknya untuk taat kepada Tuhan. Untung kuitan nang kayak itu. Karena setiap kali anak-anaknya nang berkah tadi beribadat, melakukan taat, itu si kuitan dapat pahala dari apa yang dikerjakan si anak. Walaupun anak itu kadang membaca doa haul, kadang membaca doa arwah, punya otomatis sudah bila anak itu melakukan taat, melakukan ibadat, semisal anak itu membaca Quran, membaca salawat, sembahyang, bahaji, baumrah, maka kuitannya dapat pahala dari apa yang dikerjakan si anak tadi. Apalagi kalau anak tuh membaca doa pulang. Nah ini adalah kasih sayang Tuhan. Ini adalah bentuk kasih sayang Tuhan lawan kita. Kalau kebaikan dari seorang anak itu sampai kepada kuitan, maka kayak apa? Kejahatan. Seorang anak melakukan maksiat, seorang anak melakukan dosa, kayak apa? Kakuitan sampai jua kah? Nah disinilah nampak kasih sayang Tuhan. Kalau taat itu otomatis sudah sampai. Kalau taat, kalau maksiat itu tergantung kuitan. Apabila seorang kuitan itu berisi anak, dia didik dengan didikan yang benar, namun takdir Allah menghendaki anak itu jadi orang jahat, menjadi orang yang suka maksiat, maka apa yang dikerjakan si anak itu daripada maksiat, daripada dosa, dak ada sampai ke kuitannya, ada sampai lawan kuitannya. Asal kuitannya tadi mendidik lawan anaknya, mengarahkan kepada kebaikan, menagur lawan anaknya bila anak itu salah. Tapi kalau si kuitan ini kada mendidik anaknya dengan didikan yang benar, malahan anak ini dididik dengan didikan yang salah, anak hendak maksiat didukung,
bahulung bahe ngalih bepacaran bila kada bisa sepeda motor enak nah nukar sepeda motor ninja. Tukarakan kuitannya ninja nyaman nak ikam abahnya bangga besi anak tuh anakku payu hari-hari berganti pacar. Itu dosanya mengalir terus tuh, dosa jariah ngarannya dosa jariah nih tuh mati hak nang kuitan melihat tuh dosa-dosa mengalir lawan si kuitan itu. Hati-hati itu anak nang membawa sial ngarannya, anak nang membawa sial. Jadi minta lawan Tuhan tuh berkah, jangan banyak, minta berkah baik pada harta, baik pada anak, baik pada apa, nah ilmu tuh biar sedikit mengaji tapi berkah. Guru sekumpul tuh sidin secara zahirnya sidin kada pernah sekolah SD, sidin madrasah aja, guru madrasah Darussalam aja ada pernah sekolah SD sidin. Kada bertinggi-tinggi tital, kada berbanyak-banyak sekolah kemana-mana. Kayak apa alimnya, kayak apa tinggi makamnya. Guru kita di Gampa tuh sekolah kelas 5 SD. Jadi sih ada ijazah SD juga, apalagi SMP, SD aja kada ada sih. Tapi kayak apa? Luar biasanya. Karena berkah tadi, berkah ilmu. Berkah ilmu. Jadi minta lawan Tuhan berkah. Amun kita hari-hari minta lawan Tuhan, saben kali baudu minta berkah, saben kali baudu minta berkah, diberi Tuhan berkah. Tapi di nangaran berkah kayak nada. Iyalah, kabul dahulu. Bini barangaran berkah. Kada usah minta banyak. Ya Allah beri ulun harta nang banyak, jangan. Salah kainan itu. Ya Allah minta ulun anak nang banyak, salusin kah? Misalnya. Jadi kesebelasan saya pun jadi wasit. Apalagi minta ya Allah beri ulun bini nang banyak, makinnya itu salah. Minta berkah. Kayak apa sekira berkah? Kayak apa sekira berkah? Pertama, menuntut ilmu. Hadir ke majelis ilmu itu untuk memancing berkah. Kita duduk di majelis ilmu nih, ini menarik berkah, melintangkan diri kita untuk berkah. Waktu kita nang sebentar di majelis ilmu ini waktu yang berkah, dan kita berharap dengan berkah nang kita dapat di majelis ilmu ini akan menular, menjalar ke waktu-waktu lain. Jadi hendak dapat berkah, hadir majelis ilmu. Bahkan sebagian ulama mengatakan seandainya orang-orang yang sudah mati itu diizinakan Tuhan hidup, diizinakan Tuhan bebulik ke dunia, apa yang mereka kerjakan, apa yang mereka lakukan, apa yang mereka tuguli daripada ibadah dan taat? Ujar ba'dul ulama, hadir ke majelis ilmu. Hadir ke majelis ilmu. Karena walaupun satu umat hadir ke majelis ilmu berkah. Bahkan sebagaimana riwayat daripada baginda Nabi, beliau menyebutkan bahwa sekedar hadir di majelis ilmu itu lebih baik daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Ayo, 1000 rakaat kira-kira kalau 20
rakaat aja sejam orang tarawih. Berarti kalau 10 jam 200 rakaat. 10 jam 200 rakaat. Hanyar itu 10 jam sudah tuh 200 rakaat aja hanyar. Tarawih 23 rakaat lah sejam lah. Ya Allah sejam. Kalau 10 jam berarti 230 rakaat. Ayo. 10 jam tak? Belum lagi nang ini 1000 rakaat nah. Berapa puluh jam nih tak? 20 rakaat. Hanya 230 rakaat sudah 10 jam. Kalau kita mengatik waktu tarawih nih tuh. Ini 1000 rakaat sekadar hadir di majelis ilmu berkah ada? Berkah ada? Hah? Berkah ada? Malu aja kada deh. Hadir di majelis ilmu lebih baik daripada mailangi 1000 orang sakit. Kita mailangi orang garing aja seikong setengah jam, sejam. Terus seikong orang garing aja. Ayah pahandak ada betah mailangi orang garing. Wadai situ hantuk berait. Habis wadai orang garing disikatnya. Terus seikong orang garing aja kita hilangi. Ini 1000 orang garing. Berkah lo waktunya tuh. Hadir di majelis ilmu pahalanya lebih baik daripada mengantar 1000 jenazah ke liang lahat. Nah, ini berkahnya waktu menuntut ilmu nih. Berkahnya hadir ke majelis ilmu. Jadi bila orang hadir ke majelis ilmu melintangkan dirinya untuk dapat berkah. Yang kedua, berkah waktu. Berkah itu bisa kita dapat dengan kita hadir di hadratnya Rasulullah. Hadir di hadratnya Rasulullah. Nang kayak apa? Hadir di hadratnya Rasulullah. Kita ingat Rasulullah. Kita ingat Rasulullah, berarti kita di hadratnya Rasulullah. Kita membaca salawat, berarti kita di hadrat Rasulullah. Kita baca salawat dah. Nang lupa aja lawan Rasulullah dapat 10 rahmat. Sekali salawat dengan hati lupa, hati lalai 10 rahmat. 10 kali salawat dengan hati lalai dapat 100 rahmat. 100 kali salawat dengan hati nang lalai 1000 rahmat. Punya nang 10 gandaan rahmat itu apabila orang bersalawat dengan hati nang lalai. Ini berkah. Luar biasa. Kita kepikiran kemanakah. Tapi muntung kita menyebut Rasulullah. Muntung kita menyebut nama makhluk yang paling dicintai Allah. Berkah turun. Berkah turun. Dengan hati nang lalai diberi Allah anugerah rahmat nang melimpah. Apalagi amun kita ingat dengan Rasulullah, hati kita ingat dengan Rasulullah, luar biasa lagi. Ujar Nabi, bila orang tuh bersalawat kepadaku dengan hati yang ingat kepadaku, maka satu salawat mendatangkan hujan rahmat. La ya'lamu adadaha illallah. Nang kada tahu bilangan rahmat itu kecuali Allah. Kecuali Allah. Bagi orang yang pernah umrah, ketika bersalawat bayangakan inya berada di kuburnya Rasulullah.
pernah berhaji, pernah berumrah. Atau baca dalail tuh, bayangkan waktu saurang bagana di hadapan kubur baginda Nabi. Itu orang-orang kasyaf tuh melihat rohani kita ada di sana. Orang-orang kasyaf. Bagi orang yang kada pernah ziarah ke kubur Nabi, kada pernah berhaji, kada pernah berumrah, baca apa? Tapi pernah inya bermimpi lawan Nabi, Nah bayangkan sosok yang pernah dilihatnya dalam mimpi tersebut. Itu. Jadi orang-orang yang pernah berhaji, berumrah nyaman nih, membayangkan seorang nih di hadrat Rasulullah. Waktu seorang ziarah ke kubur Nabi tuh ganang nih tetap baca dalail, baca salawat. Nah, itu orang-orang kasyaf melihat nih tuh kondisi kita, rohani kita di sana. Mudahan beritaan kita diizinakan Tuhan menjajak tanah suci. Nang belum mudahan terjajak, nang sudah mudahan kena takasana pulang. Gitu. Amal nang hendak ada amalan dari arwah guru Rasyad, itu Sidin dari Habib Alwi Al-Jufri, beliau daripada Rasulullah secara yaqzatan. Amalan salawatnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan analu biha ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu baca habis sembahyang 5 kali kah 10 kali kah. Bila kadade berduit orang menolakakan. Bila ada berduit orang menolakakan ini. Itu tergantung kita aja. Bila hendak lakas banyakin itu dibaca selawi kali. Itu terbukti nih tuh, terbukti mujarab salawat tuh, terbukti ada orang jemaah, orang Lok Batu. Sidin itu kenal lawan kita waktu di Barabai, jadi kita beri amalan itu, baca Sidin. Nah suatu hari Sidin ada orang menelpon, dileti bunyi HP ini kada bengaran, jadi kulir mah angkat, kada diangkat Sidin HP itu. Esok hari ada pulang menelpon nang nomor asing nih, ada mangkat dia sampai hari ketiga kah, titir baru menelpon nih, angkat sekalinya apa? Sekalinya kawan Sidin nang Bahari pernah tak kumpul waktu di Samarinda. Jadi Bahari Sidin pernah ke Samarinda begawi, ampe Sidin wah ini di Lok Batu aja lagi manureh. Jadi kawan Sidin itu menjadi orang sukses di Samarinda. Rupanya waktu itu tania niat, hari bila aku sukses hendak mau umrahkan kawan. Jadi umrah Sidin kawan, jadi hilangnya nomor telepon nih kisahnya nih, ujaran kawan cari kasana kamari mencari nomor, akhirnya dapat telepon kada diangkat pulang. Hari kedua, hari ketiga akhirnya angkat berangkat. Ada juga salah seorang santri kita mbah kita beri amalan ini, julungnya no kuitan nang maamalakan seorang maka kada.
Jadi itu dibaca ulun kuitan. Nah pahabar nya nang kuitan tuh asal ada bisidang sanak, orang berduit, orang nyaman, tapi model nang kada baka cucukan. Imbah itu rupanya Allah berikan hidayah, sadar nih kada baik seorang laundang sanak nih nah mudin nang kada baka cucukan nang ini lalu tubat. Nah sebagai tubatnya deh dang sanak nang ini nah membawai umrah lawan kuitan si santri tadi. Ada kuitan santri orang sakit benar berbaisi pahumaan tuh nang sagan makan seorang aja kada dang lebihan dah. Nang sanak nang berduit nang menolakakan sekalinya. Artinya gin harat salawat tuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan analu biha ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, curahkanlah rahmatmu atas penghulu kami Nabi Muhammad akan sebagai salawat yang aku capai, aku peroleh dengan berkat salawat itu ziarah ke tanah haram Makkah dan ke tanah haram Madinah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu ada di kitab Puyudat, ada tuh. Ada di Puyudat, cari aja. Puyudat cari aja, di Puyudat itu ada. Tergantung hati, bila hati kita kuat beingkut lawan Nabi, cepat juga, cepat nyaman bila suah ziarah ke situ nyaman ya kita bersalawat membayangkan. Kita jangan sekadar hendak wara, nih hendak, tapi hendak wara. Usaha kan ada, usaha tuh ada dua. Ada usaha zahir, bahuma, berdagang, bertani, menurih. Tapi nang lebih hebat lagi usaha batin. Amalakan salawat nita, amalakan salawat. Kita lawas kada amalakan nita, hamba sudah sekali umrah dua kada tak amalakan lagi. Man itu asa ada rindu. Sudah tahun 2007 ada umrah tuh. Sudah berapa tahun? 14 tahun kali 15 tahun sudah. Ada beberapa kali hendak umrah asa ngalih ninggalkan pesantren ini nah pembangunan ini macam-macam halangannya deh. Pada ada nang membawai, ada nang ada tatulak saja, ada tatulak. Berapa tahun dah tunda sudah. Akhirnya sudah. Baca aja selawat itu pulang, baca selawat itu. Bila asa tak pikir hendak ke Makkah, baca selawat itu. Ada baik, ada hitungan ada, baca selawat itu. Nah, jadi insya Allah pada hari Sabtu ini ulun berangkat umrah. Jadi kita malam Ahad Dudi kita libur sudah. Minta doa beretaan mudahan selamatan sampai bulan datang. Jadi dipadahi amalannya. Dan kita kedua kali ini umrah sekali. Nang kedua, nang pertama tuh orang Samarinda menolakakan. Ada tahu, kita ada tahu. Guru hendak ke umrah aja, kita hendak benar. Ini tahu residen. Jadi sidin belakangan. Jadi bila hendak amalakan itu, tabukti baik kita pribadi ataupun orang-orang yang mengamalkan itu. Jangan hendaknya aja, hendak juga. Jangan mengandalkan usaha zahir. Amun usaha zahir, mun usaha kayak ini gatah bemurah, kada mungkin aku umrah. Mengapa kada mungkin? Kenapa kada mungkin? Apalagi santri-santri nih. Nih amalakan salawat nang itu ada aja jalannya kena. Tamat pesantren kena, tapi ini orang berduit. Nah, atau tasipak Intan Nur Aini.
Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang keempat ghuslul kaffain. Yang kelima al-madmadatu, bakumur-kumur, wal istinsyaku dan istinsyak. Ta'riful madmadati, ta'rif bakumur-kumur nang kayak apa? Hiya bermula dia madmadah, idkhalul ma'i memasukkan banyu, ilal fami ke mulut. Itu ngaran madmadah bakumur-kumur tuh memasukkan banyu ka muntung, lain ke telinga, lagi ke mata, lain. Wa takunu dan adalah madmadah bil yadil yumna dengan tangan kanan. Wa yaqulu dan berkata dia indaha ketika madmadah, ketika bakumur-kumur tuh ada bacaannya juga. Jadi setiap gawian nang sunnah itu ada bacaannya, ada doanya. Sakira kita nih bujur ingat lawan Allah ketika kita berwudu nito. Karena dikatakan man khasya'a fi wudu'ihi khasya'a fi salatihi. Siapa kawa khusyuk pada wudunya, dia akan bisa khusyuk pada sembahyangnya. Jadi siapa kawa khusyuk dalam berwudu, kawanya karena khusyuk dalam sembahyang. Coba aja. Kita ini kan apa ngalih wudu, ngalih sembahyang khusyuk ngalih. Wudu kita pembarang. Ujar guru di Martapura, ujar siden, as-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang tu mi'raj orang beriman. Mi'raj sembah itu mi'raj. Isra'nya Bang, kan ada Isra, ada Mi'raj. Ada Isra, ada Mi'raj. Isra dan Mi'raj. Isra'nya mana? Ya wudu tuh Jesiden. Ya wudu. Karena jalan untuk Mi'raj, jalan untuk sembahyang wudu tola. La salata liman la wudu alah. Kadada sembahyang bagi orang yang kadada wudu. Nabi itu sebelum Mi'raj napa Isra kalau dulu dari mana? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sebelum sidin Isra napa sidin dibersih orang dada, dibelah orang dada. Jadi Isra'nya itu ya wudu tuh lah. Bila bujur Isra'nya, Mi'rajnya bujur juga. Amun Isra'nya salah, Mi'rajnya salah juga. Awalnya aja sudah bingkok, ujungnya bingkok juga. Bila pondasi rumah itu pingkor, pondasi rumah tuh kada napa orang menyambut tuh kada siko kabeh. Nah, bila pondasi rumah tuh sudah kada rata, bangunannya pasti menggiring kada rata juga. Kada siko kau orang menyambutnya tata. Jadi itu. Jadi bila hendak khusyuk sembahyang, khusyuk dalam wudu. Artinya di sini diajarkan setiap kita menggawi gawian wudu, baik nang sunnah ataupun nang fardu, kita disuruh berdoa. Ini bakumur-kumur nah ada doanya nah. Bakumur-kumur ada doanya. Allahumma a'inni ala tilawati kitabika wa kathrati dzikri laka. Allahumma ya Allah a'inni tolongi ulun ala tilawati kitabika atas membaca kitab engkau, wa kathrati dzikri laka dan banyak berzikir bagi engkau, wa tsabbitni tetapkan ulun bil qauli tsabiti fid dunya wal akhirah dengan ucapan yang tetap di dunia dan akhirat. Ucapan yang tetap itu adalah kalimat la ilaha illallah.
Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Itu kalimat la ilaha illallah. Nah, itu nang kita mohon waktu bakumur nih. Artinya kita secara zahir membersihi muntung nih dari nang kadebe, daripada makanan-makanan, daripada kotoran-kotoran nang rigat secara zahir. Tapi secara hakikat kita minta lawan Allah dengan keberkahan kita mengamalkan sunnah Rasulullah, yang mana bakumur-kumur ini merupakan gawiannya Rasulullah, gawiannya kekasih Allah, gawiannya orang yang paling dicintai Allah. Dan Allah sudah berjanji bila kita mutabaah, bila kita mengikuti sunnahnya sunnah kekasihku ya Allah Ta'ala, bila manusia nih mengikuti sunnah kekasih Allah yaitu Rasulullah, Allah berjanji yuhibbukumullah, Allah akan cinta, Allah akan cinta lawan kita, Allah akan cinta lawan kita. Maka dengan kecintaan Allah kepada kita, kita mohon kepada Allah apa-apa nang menghalangi daripada mulut kita untuk berzikir, hilangakan dosa-dosa nang itu. Apa-apa nang bisa mencegah mulut kita untuk mengamalkan Al-Quran, mendarasi Al-Quran, membaca Al-Quran, hilangakan penghalang-penghalang nang itu. Apa-apa nang menghalangi mulut kita untuk mengucap la ilaha illallah, apa-apa nang menghalangi muntung kita untuk mengamalkan la ilaha illallah, bahkan apa-apa nang menghalangi daripada dosa dan maksiat, daripada mengucap la ilaha illallah hendak mati, hilangakan dosa-dosa nang itu, hilangakan dosa-dosa itu. Mun asal bujur-bujur aja amalakan itu, dosa-dosa dimuntung nih kawa dihindari kan. Siapa nggarang nang menolongi Allah. Orang nang katuju berdusta, katuju memandir orang, katuju menyebut-nyebut kejelikan orang, muntungnya itu kada kawa banyak membaca Quran, muntungnya itu kada kawa banyak berzikir, muntungnya itu kada cagaran kau mengucap la ilaha illallah ketika hendak mati. Orang banyak menggibah orang, banyak menguya orang hendak mati, berat. Hendak mati ngalih. Karena montongnya itu digunakan untuk itu. Tapi amun kita waktu mengamalkan wudu nih, kita mengikuti sunnah Rasulullah, kita mutabaah, mengamalkan dengan sunnah Rasulullah. Bakumur dia sunnah Rasulullah, gawian Rasulullah. Jadi waktu kita banggawi bakumur ini jangan lagi dipandang kita, jangan lagi diitihi kita, nang diitihi, nang dipandang, nang diganang dengan mata hati. Tentunya ini gawian Rasulullah, ini gawian Rasulullah. Itu ngarannya musyahadah nuraniyah ngarannya. Nah, musyahadah ada tiga lah, musyahadah rabbaniyah, musyahadah nuraniyah, musyahadah huduriyah. Musyahadah rabbaniyah, musyahadah nuraniyah itu sama aja sebenarnya. Orang dalam beribadah itu mengganang Allah, atau orang dalam beribadah itu mengganang berkat Rasulullah, sama. Karena apa? Ujar Tuhan, mayyuti'ir rasula faqad ata Allah. Siapa taat akan Rasulullah,
siapa taat lawan Rasulku, siapa taat lawan kekasihku. Ini Allah Ta'ala seorang ini. Pakat ata Allah, maka sungguh bubujuran inya taat lawan Allah. Jadi ada salah. Orang tahu menggenang Rasulullah, ada salah ibadahnya. Kawa beuduk ini nah berkat Rasulullah. Jadi akhirnya nang diingatnya Rasulullah ketikanya berkumur-kumur ini gawian Rasulullah. Lezat ibadah itu lezat bagi orang yang merasakan. Sampai-sampai Habib Ali Al-Habsyi beliau ditanya, "Beb, adakah di dunia nang ini nikmat nang lebih lezat daripada surga?" Ujar Habib Ali, "Ada." "Apa?" "Nikmat memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Tuh sampai nang kayak itu orang nang itu kada kepikir lagi surga dengan memandang surga itu bidadari, perhiasan, istana, pelayan-pelayan, udah mikirkan itu buahnya. Tapi bila memandang di surga itu selalu bersama Rasulullah, hanya kepingin buahnya masuk surga. Namun di dunia sudah melihat yang lebih lezat daripada surga nih. Tapi kita kada kawal langsung kayak itu. Kita latih dulu diri kita nih. Kita latih dulu diri kita, berlatih hai bagagamatan. Bila kita mengamalkan sunnah ganang ni gawian Rasulullah. Apakah kita kau mengingat? Untung sudah. Waktu membasuh telapak tangan ingat ni gawian Rasulullah. Nyaman beribadat. Hanya minta doa, ya Allah, ulun minta berkah, pasti dapat berkah. Apalagi amunang diganang Rasulullah, karena Rasulullah sumber berkah. Rasulullah sumber keberkahan. Semua nikmat nang datang lawan kita dari Rasulullah, melalui Rasulullah, perantara Rasulullah, sebab Rasulullah. Allahumma a'inni ala tilawati kitabik. Ya Allah, tolongi ulun atas membaca kitab Engkau. Insyaallah rajin kena baca Quran, rajin kena bila mengamalkan doa nang ini. Wa kathrati dzikri lak, dan memperbanyak zikir bagi Engkau. Wa tsabbitni bil qauli tsabiti fid dunya wal akhirah. Tetapkanlah ulun dengan perkataan nang tetap, nang kokoh, yaitu kalimat la ilaha illallah di dunia wal akhirah, dan di akhirat. Itu bacaan ketika berkumur-kumur. Ta'riful istinsyaq, ta'rif definisi istinsyaq. Kan tadi sunnah berkumur-kumur dan istinsyaq. Istinsyaq itu apa? Wa huwa istinsyaq idkhalul ma'i ilal amfi, memasukkan banyu ilal amfi, ke mulut ya, ke hidung. Mun ke mulut tadi berkumur-kumur ngarannya. Istinsyaq tu idkhalul ma, memasukkan banyu ilal amfi, ke hidung. Wa yakunu bil yadil yumna, dan adalah istinsyaq itu bil yadil yumna, dengan tangan kanan. Wa yaqulu indahu, dan berkata dia ketika istinsyaq, ini doanya, Allahumma arihni raihatal jannati wa anta anni radin. Ya Allah, arihni, cium makan akan ulun, raihatal jannati, bau surga, wa anta anni radin, pian daripada ulun ridha. Karena ada di antara golongan manusia nang jangankan masuk surga, mencium bau surga aja kada.
Jangankan masuk surga, mencium bau surga aja kada. Itu masuk surga kada, mencium bau surga kada juga. Kita berlindung jangan sampai kita termasuk golongan yang itu. Kemudian lagi yang keenam sunnahnya al-mubalaghatu bahimat pihima pada bakumur-kumur dan istinsyak li ghairi shaimi bagi orang yang kada puasa. Jadi waktu bakumur-kumur tuh bujur-bujur nah guguk bujur-bujur bahimat. Waktu istinsyak tuh bujur-bujur juga, tapi bila kada puasa, mun puasa mesti tetagok kena. Wahia bermula mubalaghah bil madmadati pada bakumur-kumur bi ayyablughal ma'u dengan bahwa sampai banyu. Jadi definisi daripada mubalaghah ketika bakumur-kumur itu adalah bi ayyablughal ma'u dengan bahwa sampai banyu, dengan bahwa sampai banyu ilal hanak ke hanak itu tulang rahang, hanak itu sampai ke tulang rahang sini. Kenapa orang menyambut itu butuh rakungan? Kada kawain nah hanak. Iyalah, tahulah butuh rakungan. Ayo nak kawain apa lagi? Masukkan banyak sudah. Sudah. Sampai ke sini ada kalau nang lalangit nang coba kamu bicara men, ada nang mencungol itu nah. Dasar kayak butuh pas ada ini dasar itu dasar sampai tadi itu Allah. Ada kau dihuruf lagi artinya nih tuh. Ada dihurufin apa juga ada kayak apa merakungan. Bahimat nih tak. Wa wijhail asnani wal lizati dan dua hadapan gigi-gigi wal lizati dan lisah lalangitan. Lisah itu lalangitan. Jadi artinya nang apa? Artinya na bujur-bujur maliput sampai ke butuh rakungan, sampai ke hadapan gigi bawah atas. Nah bujur-bujur ibarat nang sisa-sisa makanan nang masih tersangkut di sela-sela gigi itu paculan. Artinya waktu dimuntahkan pina riget kala macam-macam sisa, bakas makan jaring lah, bakas makan inilah itulah nang tak sangkut-sangkut di gigi itu bang paculan karena behimat menggutak behimat maaduk banyu nang kita kumurakan nang itu. Memang sunnahnya kayak itu selama kita kada puasa. Wafil istinsyaki dan pada istinsyak memasukkan banyu ke hidung lo ya Pak. Ayus idal ma'a bahwa dia naikakan banyu. Inya hiyut banyu bin nafasi dengan napasnya. Ilal khayshum sampai kepada tulang hidung, sampai tulang sini. Ibarat orang kita tuh model berasa napa? Model bahasa berinyut-inyut sini masa kenapa bahasa uno amun kau kabulang satan kan apa ngarannya napa beb bahasa Indonesia napa nang sampai ke situ model berasa padi sini nah kabulang apa ngarannya
Hah? Hah? Sampai kalalamasan leh. Ada kada orang hanyar kawin kalalamasan juga. Sampai asa kalalamasan aja tadi. Itu bagusnya itu, tapi nang penting berasa sih nah. Berasa kalubang hidung itu nah berasa. Asa model padih. Kada nang bibian nang tapi bagi nang kada puasa, amun puasa jangan ke situ, asal ada aja. Kemudian lagi yang ketujuh istinsar. Wahwa istinsar ikhrajul ma'i, mengeluarkan banyu minal amfi, daripada hidung. Jadi kada usah dihiot apalagi ditagok banyu nang di hidung tadi, dikeluarkan. Itu sunnah Nabi. Wa yusannu, disunatkan, ayyakuna, bahwa adalah istinsar biyadihil yusra, dengan tangan kiri. Jadi kalau bakumur-kumur ini nang paling baik sekali nang ini nih lawan langsung istinsar, istinsyak. Jadi nang paling baik demi efisien banyu. Jadi ini banyu kita tumpah, kita ini tangan kanan, ini sunnahnya bakumur-kumur lawan istinsyak tuh tangan kanan. Jadi banyu misalnya kita sisanya kita hiot. Nah, untuk mengeluarkan nang di hidung tadi gunakan tangan kiri. Nah, ini. Jadi ini tangan kanan kita ambil banyu, kita kumur-kumur, sisanya kita hiot. Untuk istinsyak tadi, mengeluarkannya Bang, gunakan tangan kiri. Nah, ini. Mengeluarkannya itu sunnahnya nang kayak itu. Kalaupun kada, ya kada apa-apa, nang penting kita mengamalkan bakumur-kumur, kita mengamalkan istinsyak, kita mengamalkan istinsar. Istinsar tadi mengeluarkan banyu nang di hidung. Tapi nang kaifiat nang sering digawi Nabi, kaifiatnya nang sering digawi Nabi itu satu cibukan tadi dengan apa? Dengan tangan kanan sidin kumurakan, sebahagiannya sidin hiot dengan hidung. Jadi sekaligus satu cibukan itu sekaligus bakumur-kumur langsung istinsyak. Itu ngarannya wasal. Jadi kayak apa? Mengeluarkannya tangan kiri tadi. Tangan kanan untuk mencibuk banyu, kumurakan, sebagiannya dihiut dengan hidung. Itu artinya istinsyak. Mengeluarkannya Bang, istinsar, gunakan tangan kiri. Nah, nita. Gunakan tangan kiri. Ada juga yang disebut istilah fasal. Nah, fasal itu bakumur-kumur langsung buang, bakumur-kumurnya tiga kali langsung buang. Nah, hanyar istinsyak biasa pulang itu fasal ngarannya. Fasal itu dipisah. Kalau wasal itu digabung, sacibukan untuk bakumur-kumur, sebagiannya gunakan untuk istinsyak. Buangnya lagi lawan tangan kiri. Nah, ada juga nang kumur-kumur aja kayak itu sarajen, lihat orang bodoh nah kumur ada 3 kali, hanyar ambil bang baju biasa istinsyak gawe, itu ngarannya pasal dipisah. Ada aja juga tuh sunnah, cuma nang paling afdal, nang paling sering digawe Nabi itu tadi wasal tadi, sacibukan banyu untuk bakumur-kumur, sebagiannya untuk istinsyak. Karena mausnya gunakan tangan kiri. Itu paling afdal. Tapi namun kayak kita sarajin, nah bakumur 3 kali, ampe hanya istinsyak pulang nah aja, mengambil banyu, itu disebut wasal. Nah, Rasulullah kadang-kadang menggawi itu juga. Kadang-kadang artinya kada keluar daripada sunnah. Ada aja tuh sunnahnya juga disebut
Fasal ngarannya itu pasal. Kemudian lagi apa? Wa yusannu ayyakuna biyadil yusra wa yaqulu indah, dan dia berkata ketika istinsar itu, Allahumma inni a'udzubika min rawaihin nar wa su'id dar. Ya Allah, ulun berlindung dengan Engkau daripada bau neraka, wa su'id dar, dan jahatnya negeri neraka. Artinya berlindung jangan sampai kita tagana di sana, tag diam di sana, apalagi kekal salawasan begena di sana. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Yang kedelapan sunnahnya at-tatslitsu fi ma madha, maniga kali pada barang yang telah terdahulu tadi. Napa? Bersiwak 3 kali, basuh telapak tangan 3 kali, bakumur-kumur 3 kali, istinsyak 3 kali, istinsar 3 kali. Nah itu sunnah-sunnah yang kita kerjakan ketika hendak berwudu sebelum membasuh wajah. Jadi ada 8 sunnah. Nah, kembali yang kita sampaikan yang 8 itu pertama menuturkan dengan niat menggawi sunnah wudu. Pertama artinya sengaja aku menggawi sunnah-sunnah berwudu. Saya kira berpahala karena kita niatakan menggawi sunnah wudu. Karena ini balumpang lagi masuk ke rukun wudu. Kemudian yang kedua bismillah. Saya kira ingat kita nih berwudu dengan pertolongan Allah, nikmat Allah, anugerah Allah. Yang ketiga bersiwak. Yang keempat basuh 2 telapak tangan. Yang kelima bakumur-kumur sekaligus istinsyak. Ya, sekaligus istinsyak. Karena kebanyakan gawian Nabi tadi sacibukan sidin mengambil banyak, sebagian untuk bakumur-kumur, sisanya untuk sidin hiot ke hidung sidin, mengeluarkan sidin dengan tangan kiri. Yang keenam mubalaghah, bahimat pada bakumur-kumur dan istinsyak itu bahimat bagi nang kada puasa. Yang ketujuh istinsar tadi, mengeluarkan banyu dari hidung. Yang kedelapan maniga kali pada sunnah-sunnah nang disebutkan tadi. Kemudian as-sunanul lati fi athnai ghaslil wajhi, sunnah-sunnah ketika pertengahan membasuh wajah. Ketika kita membasuh ini sudah masuk ke rukun wudu, yaitu membasuh wajah. Nah, ketika kita membasuh wajah itu setidaknya di sini ada 10 sunnah. Artinya 10 macam nang digawi Rasulullah. 10 macam nang digawi Rasulullah. Bila kita ingat ini gawian Rasulullah, maka batin kita paling tidak 10 kali terhubung dengan Rasulullah. Mata batin kita paling tidak 10 kali ta'alluq berkait dengan Rasulullah. Amun kada hendak dipadahkan mata hati kita sedang memandang Rasulullah. Nah itu. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Di antara keistimewaan umat Rasulullah yang diberikan oleh Allah tidak kepada umat Nabi lain, ta'yinul qisasi, tertentunya qisas. Jadi ini kisah beratnya
syariat nabi-nabi sebelum Rasulullah. Beratnya syariat nabi-nabi sebelum Rasulullah. Lalu syariat-syariat yang berat itu dihilangkan Tuhan pada syariatnya Rasulullah. Ini anugerah Tuhan nih. Jadi syariat nabi-nabi bahar itu berat. Napa-napa nang berat itu diangkat Tuhan, dihilangkan Tuhan. Kadada lagi ada pada syariat Rasulullah. Di sini disebutkan 13 macam contoh tentang syariat umat Nabi Bahari nang berat. Yang ketiga, ta'yinul qisasi, tertentu kisas bil amdi, pada sengaja, wal khata, dan tersalah. Jadi bila kita nih membunuh orang, maka wajib dibunuh juga. Itu syariat Nabi Bahari. Kita maulah orang picak, kisasnya apa juga, kita mesti dipicakakan juga. Kita maulah orang tuli, kisasnya napa mesti dituliakan juga. Kita menatak tangan orang, mesti ditatak tangan kita juga. Kita menatak batis orang, mesti ditatak batisnya. Kita menatak burung orang, mesti ditatak juga burung. Itu kisas. Faqad kana mutahattiman, maka sungguh adalah kisas. Faqad kana, maka sungguh adalah mutahattiman, wajib, ala bani Israel, atas bani Israel, al-qisasu, kisas, hatta fil khata'i, sehingga pada tersalah, kada sengaja. Walam takun fihim ad-diyatu, tidak ada pada bani Israel ad-diyatu, bayar diat, fi nafsin, pada jiwa, au jurhin, atau pada luka. Kita melukai orang, kita mesti dilukai juga. Di mana kita melukai orang? Lukai. Kama jaa fi sahih, sebagaimana mendatang pada hadis sahih. Wahwa, dan inilah makna qaulihi ta'ala, pengertian daripada firman Tuhan, wa katabna alaihim, dan kami wajibkan atas Bani Israel, fiha, pada Taurat, annan nafsa bin nafsi, bahwa jiwa itu mesti dibayar dengan jiwa. Kalau kita membunuh jiwa, jiwa kita mesti dibunuh. Annan nafsa bin nafsi, wal aina bil aini, wal anfa bil anfi, wal udhuna bil udhuni, wasinna bis sinni, wal juruha qisas. Nah, itu ada sambungan ayat nih. Mata dengan mata, telinga dengan telinga, wasinna bis sin, gigi dengan gigi. Kita menghantam orang, pacul gigi orang, maka gigi kita harus dipacul juga. Kisasnya kayak apa nih tuh? Bareng lawan ubing, lawan tangka. Tiwas kita memacul gigi orang. Punya apa? Wal juruha qisas, segala macam bentuk luka, kisasnya juga nang kayak itu juga. Itu umat Nabi Bahari. Nah, umat Rasulullah itu kawa diganti dengan bayar diat. Fa khaffafa, maka meringankan Allah, an hadhil ummati, daripada ini umat, bimasyru'iyati diyati, dengan disyariatkannya diat, badalan anil qatli, sebagai ganti daripada pembunuhan. Jadi orang yang membunuh hendak ada dibunuh, kawa bayar diat. Tapi siapa nang boleh bayar diat? Liman afa, bagi orang yang memaafkan, minal aulia, daripada keluarga nang terbunuh.
Jadi orang nang terbunuh anaknya mama apakan aja maka bayar diat 100 ekor unta. Kau berhutang. Kau pulang berhutang. Atau siapakah nang mampu bayar diat. Nah itu hukum Islam bukan dengan penjara. Penjara kada membebaskan orang daripada hukuman membunuh. Ini membunuh orang, penjara 20 tahun, penjara seumur hidup, kada bebas lagi daripada hukuman. Nah lain kalau hukuman mati, misalnya membunuh, hukuman mati, nah itu sudah kisasnya, memang kayak itu. Amun artinya, amun kada hukum mati, sementara keluarga sangkal, abahku mati aja, soalnya dihukum 20 tahun penjara aja, sangkal nang keluarga. Kada lepas lagi tuntutan, kada lepas. Kenapa? Islam ini bujur-bujur menjaga. Kecuali memaapakan daripada keluarga yang mati itu, maka diganti dengan bayar diat itu. Biqaulihi ta'ala li hadhil ummah, dengan firman Tuhan bagi ini umat, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, diwajibkan atas kalian kisas pada pembunuhan. Al-hurru bil hurri, yang merdeka dengan nang merdeka juga. Bila nang terbunuh nih orang merdeka, maka si pembunuh yang merdeka itu mesti dikisas. Wal abdu bil abdi, budak dengan budak. Wal untha bil untha, perempuan dibunuh juga. Ada dengan istilah kasihan marasnya bil untha, dan sebab membunuh perempuan. Menelakian baginnya itu karena lelakian Nabi aula. Ibarat bini-bini itu membunuh, wahnya maras, ini bisa anak halus, kada kawan itu tiwas dia membunuh. Ini maras, makanya bungas. Maras dibunuh, cakan dimil bini misalnya, kada kawa. Marasnya lakinya kasihan jadi duda, kada kawa. Bila bini-bini tuan yang membunuh, siap untuk dibunuh juga. Ada di istilah kasihan tidak. Apalagi lelakian membunuh, maginnya dibunuh. Bini-bini hajaan, bini-bini tuan sifatnya mau dilembut, tapi entah nangapa timbul jadi pembunuh misalnya, dibunuh juga bini-bini itu. Maka hukum Islam ini nang terbaik sudah cara membunuhnya tuh. Ini kan ada pembunuhan hukuman mati nang ini, kalau di dunia ini macam-macam. Kalau di Indonesia hukuman timbak, kalau di Malaysia hukuman gantung, kalau di Arab Saudi hukuman pancong. Pancong tuh nah didudukakan kayak anu tuh nah bertunduk, karena ada algujuk nya lantep bener radiknya tuh, begitu nang sailayan aja takipai kepala orang. Takipai kepala orang dah. Nah, dari segi cepatnya mati diteliti oleh orang sudah, ternyata nang paling cepat mati itu ya nang hukuman pancong sesuai hukum Islam nih. Karena kenapa Islam memilih nang itu, karena diteliti sudah kalau orang hukuman pancong set mati paling sekian detik, 2, 3, 4 nya sudah mati. Tapi kalau hukuman timbak misalnya di jantung nih, di jantung timbak itu paling lakas sekitar 17 detik atau sekian menit kah. Nah, merasa akan sakarat tuh dahulu sakitnya itu nah. Bahkan ada nang kada mati. Lalu bila kada mati juga hanya ditimbak di kepala. Itu jadi di hukuman Indonesia ini tak sakit sedikit hukuman matinya, ditimbak di jantung. Bila kada mati juga hanya ditimbak di utak, di kepala. Amun di Malaysia hukuman gantung, nah ini makin sakit lagi juga digantung nah saat merasa akan kada ko behinak lagi nih ta.
Nah, nang lebih cepat mati itu nang dipanggal gulu sesuai hukuman, sesuai syariat Islam. Satu mat aja hendak marah saya silahkan. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un, maka barang siapa dimaafkan baginya daripada saudaranya sesuatu, dimaafkan aja sudah, kada usah dibunuh marah saja. Tapi nang memaafkan saudaranya atau keluarganya daripada nang terbunuh, fattiba'un bil ma'ruf, maka diikutkan dengan kebaikan. Ya bayar diat berapa? Nang sesuai nang ditentuakan berapa bayar diatnya. Dan bila sudah kaya itu wa adaun ilaihi bi ihsan, dan ditunaikan kepadanya dengan baik, bayari. Orang sudah memaafkan seorang sehingga kada terbunuh, hanya bayari berapa? Dzalika takhfifun min rabbikum warahmah, yang demikian itu keringanan daripada Tuhan, warahmah dan bentuk kasih sayang Tuhan lawan umat Rasulullah. Nah, jadi hukuman qisas itu tertentu bagi umat bahari. Bila membunuh mesti dibunuh, kada kau dihurupakan dengan hukuman lain. Tapi bagi umat Rasulullah, ini bentuk kasih sayang Tuhan lawan umat Rasulullah. Kita misalnya kada sengaja membunuh atau sengaja sekalipun, tapi dimaafi oleh keluarga nang dibunuh, kawa diganti dengan bayar diat. Ada kisah guru berkisah, seseorang diputuskan hukuman mati. Jadi hukuman mati, maka orangnya baik, saleh. Tiba-tiba dituduhkan kepada orang tadi membunuh, dan memang membunuh orang itu. Lalu akhirnya apa? Diputuskan oleh hakim mesti dikisas. Apalagi keluarga daripada pihak yang terbunuh menuntut sekira hukuman mati. Nah, begitu artinya, begitu hendak dilaksanakan hukuman mati, tiba-tiba datang keluarga daripada yang terbunuh itu, datang, pada hendak dipanjang sudah datang. Artinya aku kada jadi menuntut hukuman mati, kami kada jadi menuntut hukuman mati, kami kada jadi, kami memaafkan aja, kami memaafkan aja. Nah, jadi kada jadi dihukum mati. Bingung masyarakat nih, bahkan hakim, polisi bingung, bukan jaksa bingung. Maka orang ini keras hendak dihukum mati karena telah membunuh kuitannya. Nah, anak ini menuntut hukuman mati itu, hukuman mati. Begitu menjelang hendak dibunuh orang tadi, ternyata kada jadi, ujar nang keluarganya itu. Napa sebabnya? Datang orang nang begitu berwibawa, yang begitu agung, yang mana orang nang itu tuh nah kada pernah dilihat kabubungasan di dunia ini. Artinya orang nang di dunia ini kada ada sabungas nang itu, dan orangnya diliputi wibawa, haibah, diliputi cahaya luar biasa. Orang tuh bepandir minta sakira si orang nang hendak dipancung tadi dimaafi, dibibasakan aja. Nang orang tuh bepandir lamah hatinya. Nah, panggilan meminta segera dimaafin itu tadi lama. Maka asal karas hendak dibunuh dupang juga memuasakan hati mesti dibunuh. Lalu ditanya orang, kenapa nggarang ika mati membunuh? Lalu inya berkisah bahwa nang kubunuh nang itu hendak memperkosa seorang syarifah, seorang keturunan Rasulullah. Jadi seorang nenek nih hendak memperkosa seorang syarifah, bini-bini keturunan Rasulullah. Maka inya nah melindungi syarifah tadi sampai akhirnya inya membunuh karena orang ini kancang benar sudah, inya kasih sitanan kahahantuan hendak memperkosa tadi. Akhirnya belawan mati.
nang terbunuh mati si orang tadi. Nah, secara bukti memang ini membunuh. Tapi alasannya membunuh apa? Melindungi zuriat Rasulullah daripada pemerkosaan itu. Maka ini hendak dibunuh, datang orang nang begitu agung tadi. Siapa orang tadi? Sayyiduna Rasulullah. Inilah nang ujar Nabi, man ahsana ila ahli baiti kafa'tuhu biyadi. Siapa berbuat baik kepada keturunanku, siapa berbuat baik kepada zuriatku, kafa'tuhu biyadi, aku balas ini dengan tanganku sendiri. Sampai orang nah hendak dipancung tadi nang lain kada hakun kada nama mandiri dimaapi aja kada kawa. Akhirnya Rasulullah nang muncul. Untungnya orang tadi dia dapat anugerah melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah nang muncul demi menyelamatkan si pemuda tadi. Tetap syariat kan jalan dah. Artinya seandainya si keluarganya itu kada memaapi, si pemuda tadi tetap dibunuh. Tetap dibunuh itu syariat Rasulullah memang itu. Bila kada dimaapi. Tapi bila dimaapi, lepaslah inya daripada hukuman qisas. Artinya di kisah